بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله، صلاة تعدل جميع صلوات أهل محبتك، وسلم على سيدنا محمد وعلى آله، سلاما يعدل سلامهم. Berkata Habib Usman Batawi, tanbihun. Artinya ini suatu penjagaan, suatu kesimpulan. Artinya jar sidin yang handak kujelaskan ini adalah sebuah keringkasan kesimpulan yang sudah kita pelajari, dan kesimpulan itu harus kita hafal dan sudah paham. Bermula sebagaimana yang telah tersebut di dalam kitab ini, maka sudah kita pelajari, yang sudah kita pahami itu hukumnya wajib secara syariat paham oleh orang yang sudah mukallaf. Paham dan mengiktikadkan dengan seluruh iktikad yang 50 itu. 25 yang wajib, 25 yang mustahil. Maka ujar sidin, apabila kita sudah paham dengan yang 25 yang wajib itu, dengan segala pembagiannya, maka cirinya, cirinya ujar sidin, mun sudah paham nih, si urang itu marasa fakir balalawasan. Fakir kepada Allah balalawasan. Karenanya sudah mengerti istighna ampunnya Allah, iftikhar ampunnya Allah. Yang bujur-bujur sugih hanya Allah. Yang bujur-bujur dihajati hanya Allah. Maka kita ini fakir ilallah. Maka urang fakir ini ada dua perasaan. Perasaan pertama, marasa bujur-bujur kada kawa. Karena inya meyakini yang bujur-bujur kawa hanya Allah. Perasaan yang kedua, marasa bujur-bujur kadada beisi milik. Karena inya meyakini yang bujur-bujur beisi milik hanya Allah. Maka urang ini fakir balalawasan. Karena marasa kada kawa dan kada beisi, maka urang ini kada kawa bauulah. Apabila handak bauulah, maka meminta lawan Allah yang hanya satu-satunya bisa maulahakan. Karena hanya meminta kepada Allah mahadangi sidin mau maulahakan, itulah yang disebut fakir ilallah. Fakir kepada Allah. Jadi Allah ini satu-satunya yang bisa bauulah. Imbah nintu pulang sidin pulang tasarah sidin, handak sidin maulahakan jadi, handak kada maulahakan jadi. Jadi kita nintu yang urang fakir ini nah, kita ini nah, hari-hari tiap detik model kaya kutup-kutupan hati ini. Mau kadalah sidin maulahakan, mau kada. Mulai bangun guring nah lah, babuncalak mata. Nah, biasanya urang bangun guring itu kada langsung beluncat ya kalo, duduk dulu. Nah, handak beduduk nintu nah, maka urang tadi fakir sudah. Rasa kutup-kutupan tuh hati. Karena si fakir ini kada kawa maulah duduk. Si fakir nih nih. Nah, ini Habib Usman ini pian luar biasa, sidin ulangi cara pemakaian supaya jar sidin jangan sampai kita nih kada mengerti cara pemakaiannya. Handak maulah duduk, mahadangi Allah dulu. Karena Allah bersifat jais, lalu kutup-kutupan hati ini nih nah, kawa kadalah, kawa kadalah, mau kada sidin, mau kada sidin, kaitu dulu. Mau kada sidin. Lalu bagimit bismillah, ah mau, mau ai sidin. Himung hati. Jadi imbah asalnya kutup-kutupan, himung hati. Gembiranya kepada Allah. Imbah kawa duduk tuh gembira kepada Allah. Karena kita tadi mulai bangun guring sudah mentahqiq, memahami bahwa diri kita ini fakir, kada kawa baulah, handak duduk, minta ulahakan Allah Ta'ala duduk nintu. Kutup-kutupan nih, karena yang urang kawa baulah hanya Allah, wahdaniyat sidin. Imbah nintu pulang sidin bersifat jais. Arti jais ni biar badan kita ni sihat, sigar, bautut kaya adirai. Jar Allah Ta'ala kada kawa duduk, kada kawa. Tasarah sidin. Nah, itu tuh. Jadi kutup-kutupan tarus nih. Tapi imbah kawa gembira lawan Allah. Duduk tuh pulang, kawa duduk gembira dengan Allah. Gembira dengan Allah ini sudah pujian kepada Allah. Sudah memuji Allah walaupun mulutnya kelu kada sampat mengucap alhamdulillah, tadiam, tercengang. Itulah hakikat alhamdulillah. Gembira kepada Allah karena mau maulahakan duduk. Handak berdiri, kutup-kutupan pulang. Nah, ini belajar marasapi bahwa yang bujur-bujur bersifat istighna Allah, yang bujur-bujur beisi sifat iftikhar Allah, yang bujur-bujur kawa sugih kada bahajat Allah, yang bujur-bujur dihajati Allah, kita fakir. Lalu kutup-kutupan pulang handak berdiri, mau kada lah sidin? Bagimitan ai, bismillah. Nah, mau pulang. Himung pulang hati lawan Allah Ta'ala karena mau Allah Ta'ala maulahakan berdiri di diri kita waktu itu. Nah, himung pulang pian. Ini marasapi istighnanya Allah, marasapi iftiqarnya Allah pada segala awak dan anggota tubuh kita. Lalu balangkah kaitu pulang, salangkah, dua langkah, mawai, mawai, dapatnya kabakaran, kada lagi tuh. Kada lagi pian yang kaitu. Makanya aman tuh penting banar pian. Negara aman sentosa penting banar. Nah, salangkah, dua langkah ini melatih yang bagi kita masih bapacul bapasangan. Jadi memasang tadi supaya nahap, jangan sampai katuju bapacul bapasangan, memasangnya bagimitan dulu. Mun sudah nahap, ngalih papaculannya. Nya maulah bapacul bapasangan tuh memasang bibi ada. Dan kita tuh memasang gambar foto di dinding, gambar presiden misalnya, nahap-nahap dulu pakunya. Ya kalo? Andaknya pas-pas dulu, kikir-kikir dulu, ukur-ukur dulu, sudah rasa pas, dasar ngalih jua ya pacul. Mun bibi andak ja langsung, iya, bapaculan tuh, gugur ja. Nah, iya tadi. Kaitu tuh. Balangkah masuk ka WC. Kada tahu kita nih apakah kawa masuk ka WC atau kada. Kada tahu lagi. Karena Allah bersifat jais. Bahajat kita nih handak ka WC itu bahajat lawan Allah Ta'ala. Karena yang kawa menyampaikan Allah, lain batis. Bila jar Allah oke, jadi masuk ka WC. Mau pulang sidin. Himung pulang hati nih, kada baucap alhamdulillah di WC. Jangan baucap alhamdulillah di WC. Cuma hati ini himung lawan Allah. Masih mau sidin maulahakan masuk ka WC waktu itu. Bedungkuk, kawa pulang. Himung pulang hati dengan Allah. Karena kita ini fakir, arti fakir ini kita menyadari kita seumuran selamanya kada kawa. Dan seumuran selamanya kada baisi. Itu fakir. Kada wani piragah kawa. Mun urang kada batauhid, pian bangun guring haja. Oh, jar. Sihat aku hari ini, jar. Bacaramin pulang. Oh, jar. Mendapatkan ka utut. Baganal 5 sinti ja ututku. Nah, urang kada batauhid, yang dilihatinya kemampuan diri. Urang batauhid malihati kawanya Allah di diri. Nah, balain jua. Malihat kawanya Allah di diri, itu urang batauhid. Lalu mandi, himung tarus tuh. Kawa maangkat gayung, nah. Ma, baiknya pian deh. Ah, kawa. Kaluar pada WC, kaasikan lawan Allah, kada ingat baanduk, batelanjang pian. Oh, antui, antui yang baterai dua bigi itu. Takajut ai yang bini melihat. Maka sambil bapandir pulang, mau ai sidin, jar. Mau ai sidin, jar. Takajut nang bini nih, dasar napa jar sidin bini kini nih. Maka betilanjang, maka baucap mau ai sidin, mau ai sidin. Antui, antui, tawadu banar, halus gin, bamandi kada hit. Yang beterai tadi. Nah, mambuka kalamari, basusun baju tapih. Nah, tapakai pulang. Kita nini balalawasan kada pernah baisi. Urang batauhid malihat yang dalam lamari tadi nih, baju basusun, tapih basusun, kada marasa ampunnya. Ujarnya, baju yang basusun, tapih yang basusun ini salawasan miliknya Allah. Nah, ini mahadangi dulu, belum tentu nih jadi ampun kok. Belum tentu jadi ampun kok nih. Belum tentu aku kawa mamakai nih. Karena ini ampun Allah Ta'ala. Urang yang sudah mengerti Allah bersifat istighna, Allah yang sugih, Allah yang dihajati, apa yang ada dalam rumahnya, dalam pandangannya kada berbeda dengan apa yang ada di luar rumahnya. Di luar rumah tuh lalu lalang, sapida motor, mobil, pun urangnya. Maulahnya maakui plat merah yang lalu lalang pun urangnya. Malihat ke dalam rumah sama, kada berbeda. Nah, ini nih paham nih. Amun masih balain, nah lain dah. Sama, yang dalam rumah saurang ini misalnya ini itu segala macam. Sama perasaan kita ketika melihat urang yang lalu berkendaraan. Mustahil kita mengakui kendaraan yang dipakai urang lalu tu ampun kita. Apabila kita menukar. Yang di rumah ini pang sama. Cuma bedanya sabuting haja, di rumah ini kita diamanahi menjagakan dan diamanahi dipercayakan mamakai. Itu haja perbedaannya. Amun ampun saurang kada. Bukti lain ampun saurang. Mun Allah mentakdirkan hilang, kada kawa kita manangat-nangat. Mun Allah mentakdirkan kabakaran, kada kawa kita mencegah. Wih, kabakaran kada, menangat-nangat kada, kitanya mati. Kawalah mahambin, kitanya yang mati. Nah, kada kawa jua sakalinya. Lain ampun kita, kadada perbedaan. Lalu urang membuka lamari. Ini penting nih pian cara pemakaian nih nah. Guru bahari gitu cara pemakaian. Sidin mencontohakan, guru bahari itu mencontohkan karena itu hari-hari kita membuka kalamari ya kalau mau mandi. Hah? Nah, punku, punku, punku aja, kada tauhid nih. Salamarian ini nah, tapi jangan diucapakan pian. Kada usah menyaring-nyaring, himung maling kena. Yang maling urang ini cuntan kada sarik jua aja. Yang betampai maling itu becuntan. Tetap selamanya ampunnya Allah. Nah, pakai ya, pakai. Ampih betilanjang. Ketika memakai, perbedaannya waktu dengan betilanjang kadada. Waktu betilanjang tadi dasar kada bapakaian, kada marasa baisi. Imbah dipakai pang, apakah marasa baisi imbah dipakai? Kada jua. Tatap kada berubah perasaan. Kalau pang imbah dipakai, rasa iya, rasa baisi, kada jua. Diinjami urang, sama. Makai jam tangan hanyar diinjami naham. Hak milik tetap ampun Allah Ta'ala. Kita diamanahi menjaga dan memakai, itu aja. Makai baju kaitu jua, makai kupiah kaitu jua, lalu bacaramin, mandi sudah, babaju sudah. Napa yang nampak kelihatan di caramin? Sabukuan kebaikan Allah, sabukuan anugerah Allah, sabukuan nikmatnya Allah. Lalu urang ini memuji lawan Allah. Ujarnya, walaupun aku fakir, bahajat kepada Allah, tapi Allah mau maulahakan, mau manjulungi. Dipujinya Allah waktu malihat nikmat Allah. Nah, kadada lagi penyakit hati pian nang kaya itu. Yang rasa agak kadada, rasa sumbung maginnya ai, rasa baik kadada jua. Duduk pulang, ini kisah lain bulan puasaan lah. Duduk pulang, bah mandi tadi deh kamarian, makan, makan gawian hari-hari kita ya kalo. Nah, makan siap sini, urang sugih, napa haja ada di meja nih tuh. Nah, makan, tapi inya batauhid. Ujarnya, nasi yang di hadapanku, iwak yang beraneka ragam di hadapanku, belum tentu jadi milik aku. Belum tentu jadi milik aku. Nasi ini belum tentu. Handak makan, bahajat dulu lawan Allah. Karena saurang ini fakir. Saurang ini fakir, bahajat dulu dengan Allah. Belum tentu ini rezekiku. Banyak urang pian sudah duduk, sakalinya duduk salalu, digarak oleh yang dikiau, "Papi, papi," jar mamanya, "Papi, papi," kada maasi, "Pipa," jar bini. Tatap ai kada mandangari jua. Sakalinya stroke. Kada kawa nah, balum rajaki sakalinya. Padahal sudah jam makan. Nah, balum rajaki saurang nih, Allah balum mau. Imbah nintu pulang ada jua yang mau kawa nah manyuap sampai ka muntung, nah mau ai sidin. Pastilah rajaki kita, belum tentu. Ada yang sampai ka muntung muntah sakalinya. Rajaki samut. Nah, rajaki lipas. Belum tentu ampun kita. Mahadangi Allah Ta'ala dulu. Maka urang tu handak makan kutup-kutupan dulu pian. Musyahadah sidin kada mau lih, jar kita. Allah bersifat jais pang. Musyahadah sidin kada mau lih, jar. Nah, itu tuh, kaya itu dulu. Jangan parasa ampun kita ini. Jangan parasa ampun kita. Eh, mau ai jar. Nah, lu himung tuh. Manyuap. Mau ai. Nah, kada kawa pian mun urang sudah batauhid ni kada malihat istighnanya Allah. Kada malihat iftikarnya Allah, kada kawa. Asal ja sudah belajar. Asal sudah belajar. Nah, jadi pada segala sesuatu di diri kita, pada gerak dan diam yang ada di diri kita, yang nampak itu sebenarnya adalah istighnanya Allah. Yang kalihatan tu kasugihan Allah sebenarnya. Yang kalihatan itu kehebatan Allah di diri kita. Waktu kita baisi ini, baisi itu, ada di rumah kita macam-macam, kawa babuat ini, babuat itu, yang nampak itu istighnanya Allah. Nah, kita ni bahajat terus-terusan. Amun handak diucapakan ka muntung, yaitu bunyi kalimatnya la ilaha illallah. Nah, di diri kita tuh hari-hari nang kaya itu pian. Mulai imbah paham, hari-hari nang kaya itu. Ini alahan pada pian berzikir puluh-puluh ribu sehari. Dua, ujar guru bahari, manfaatnya mun kaya itu nah. Pertama, pahala mangalir daras kada bahisab Allah Ta'ala memberi. Karena urang inilah yang disebut idtirar. Inilah yang disebut hakikat tawakal. Mun balum pernah belajar Allah bersifat istighna dan Allah baisi sifat iftikhar, kada bujur tawakal kepada Allah. Ini yang disebut tawakal. Hakikat tawakal itu idtirar, mahadangi Allah dulu. Lalu urang yang tawakal tu ada dua posisi. Posisi pertama kutup-kutupan hati dulu. Mau kada sidin, mau kada sidin. Imbah mau himung. Jadi ada kutup-kutupan hati, ada himung. Nah, itu tuh. Itu ciri urang bertawakal lawan Allah Ta'ala. Tapi himungnya kepada Allah. Yang mau maulahakan di diri kita apa yang kita kehendaki. Nah, dua buting yang Allah beri. Pertama lah, pahala yang kadada bahisab, kadada bahitungan, mangalir tarus pulang. Malaikat gin kada kawa kada mencatat pian. Nya kada tahu jua malaikat tuh urusan itu. Malaikat ini mencatat yang kalihatan ulih kita, yang mata kita melihat, itu yang dicatat. Nah, ini. Maka seolah-olah orang ini setiap hari melihat kisah Allah di dirinya. Inya pang kadada kisah, bahajat jua. Badiri, Allah maulahakan badiri. Baduduk, Allah maulahakan baduduk. Bapakaian, Allah maminjami pakaian. Kawa makan, Allah maulahakan. Seluruhnya kisah Allah Ta'ala aja yang dilihat inya. Tapi dua dulu caranya. Pertama, ada kutup-kutupan dulu nih, langkah memasang gambar presiden tadi nah. Di tawing, Ada kutup-kutupan dulu, amun langsung kadada kutup-kutupan ngalih pian, kalu pina tagantar sadikit gugur gambar presiden. Kutup-kutupan dulu. Mau kada leh sidin ya? Mau kada leh sidin? Nah, ini cara memasang. Mau ai, himung hati. Kaitu dulu. Nah, handak maambil sapida motor pulang, kutup-kutupan pulang hati. Mangaluarakan pada rumah nih. Mau kada sidin? Mau kada sidin? Mau, himung lawan Allah. Nah, pian nih. Handak ka mana? Handak ka pasar. Sampaikah ka pasar? Tasarah Allah. Kada tasarahku. Kada tasarah sapida motor. Mau kada sidin, mau kada sidin. Kutup-kutupan pulang hati nih lawan Allah Ta'ala nih. Kutup-kutupan hati kepada Allah. Inilah hakikat tawakal pian. Kadada pang bacaannya kutup-kutupan tawakal tu, kadada, di kitab kadada bacaannya. Tawakal kutup-kutupan ya kadada. Ini pemahaman aja nih. Kutup-kutupan hati lawan Allah Ta'ala, mau kada sidin. Ini yang disebut tawakal. Imbah mau, himung. Himung itulah hakikat alhamdulillah. Setelah melihat kebaikan Allah, hanyar alhamdulillahnya baucap. Amun urang baucap alhamdulillah yang dilihat kebaikan dirinya, inilah ujar Guru Sekumpul bahari munafik. Yang dilihat kebaikan seorang lalu baucap alhamdulillah aja, munafik nih. Nah. Jadi satu dulu tadi, pahala yang tarus menerus berlipat ganda, kada berhitung Allah memberi. Pahala ngini ujung-ujungnya kaini nah, husnul khatimah. Masuk surga kada bahisab. Ini pahala puncak pian. Pahala puncaknya Allah memberi pahala masuk surga kada bahisab. Kaini aja amalannya pian, amalan urang bahari ini. Kita melihat pina maungut sidin, padahal urang memusyahadahakan kisah Allah di diri seorang. Maksud memusyahadahakan tuh handak maitihi kebaikan Allah di diri seorang. Itu maksud memusyahadahakan, handak maitihi, handak melihat kebaikan Allah di diri seorang. Mati bakaramat urang, ini aja pian. Jadi puncak pahala yang Allah beri masuk surga kada bahisab. Nah, badiam ja urangnya. Nah, yang kedua, salamatnya hati dari penyakit-penyakit. Ini fadilatnya, salamat hati dari penyakit. Maka ujar Allah Ta'ala, yang salamat bujur-bujur mulai imbah maninggal dunia tu nah, dikubur sampai seterusnya, man atallaha biqalbin salim. Urang yang ketika meninggal dunia menghadap Allah Ta'ala, kadada beisi penyakit hati. Pahirian kadada, rasa baik sombong kadada, rasa beisi kadada di hati. Ini hasilnya. Setiap kali kita kutup-kutupan, imbah nintu diakhiri ending, jar urang ni ending happy. Happy endingnya gembira lawan Allah Ta'ala. Imbah kutup-kutupan tadi, sekali itu mahancur sebuah penyakit yang ganal di hati. Hari-hari nang kaya itu, barasih hati pian. Kada yang bacaan-bacaan kada. Mahancur penyakit hati yang asalnya sombong, hilang sombong. Yang asalnya rasa agak, hilang rasa agak. Nah. Apalagi pulang mun dibawa bawirid, jar guru bahari lah, dibawa bawirid pulang. Tujuan bawirid sabutingnya handak malihat kebaikan urang. Itu aja tujuan bawirid. Kawa bawirid talihati kebaikan urang. Nah, talihati sudah kebaikan urang, itulah ikhlas. Itu yang disebut ikhlas. Malihat sudah lawan kebaikan urang waktu bawirid, ikhlas ngarannya. Hah? Maka ikhlas tu julun kada kawa paham, kada kawa mengerti mun kada belajar dulu istighna iftikar ni. Mun paham istighna iftikar, ikhlas nyaman, tawakal nyaman, tawadu nyaman. Mau kada mau kita ikhlas. Napa yang diandalakan? Urang yang kada ikhlas ni ada yang diandalakan. Inya kadada yang diandalakan, ikhlas hasilnya. Mau kada mau batawakal. Napa inya kutup-kutupan tawakal tu? Mau kada mau tawadu, bukti tawadu jadi tasarah urang. Tawadu kada nih? Tawadu. Arti tawadu nintu kada malihat kabisaan diri. Nah, tawadu tu. Yang dilihatnya kan kawanya Allah tadi, kada malihat kabisaan diri, tawadu ngarannya. Han? Otomatis ja pian. Sabuting cirinya, jar Guru Sekumpul bahari lah. Berhasil orang itu berhasil paham bahwa Allah bersifat istighna, bahwa Allah beisi sifat-sifat iftikhar, Allah sugih, kada bahajat kepada makhluk, tapi Allah ini dihajati. Lalu kita pasang kaya tadi, caranya tadi teh, yang ulun sambat tadi teh, mulai bangun guring tadi teh, nah, sampai yang tetilanjang masuk ke kamar tadi. Caranya kaya itu tadi. Ini kan prosesnya nih. Nah, imbah nintu hasilnya apakah bujur sudah berhasil? Di hatinya apakah bujur baisi sifat tawadu? Apakah bujur ada baisi sifat ikhlas? Apakah bujur ada baisi sifat tawakal? Ada cirinya sabuting. Sebab ini bisa di pengakuan kita haja pian. Aku ikhlas aja. Aku tawadu aja. Nah, ini pengakuan bisa. Ini nafsu ini raja mengaku. Nafsu ini raja banar urusan mengaku. Ujung-ujungnya aku wali ai sudah aja. Nah, itu tuh ujung-ujungnya. Sabuting aja. Apabila banda yang ada di rumah kita, yang diamanahi oleh Allah Ta'ala tadi, yang disuruh Allah Ta'ala pakai tadi, kadada lagi, hilang, parasaan hati kita kadada parubahan. Nah, itu cirinya. Itu cirinya bujur bahwa orang itu baisi sudah sifat tawakal kepada Allah, ikhlas kepada Allah, tawadu kepada Allah. Amun ada perubahan, nah, baasa pulang. Kastar jar guru bahari, baasa pulang tuh, mulai bangun guring pulang tuh, berarti belum berhasil lagi. Ada perubahan. Hilang sandal, ada perubahan di hati. Nah, belum bujur ngarannya ini nih. Apalagi hilang duit 750 triliun, langsung stroke pian. Kada kisah tuh, Bang. Mengumpulakan seumur hidup sampai umur 90 tahun kada pernah menuntut ilmu. 90 tahun umur, takumpul duit 750 triliun. Kada pernah urusan menuntut ilmu. Kebakaran, langsung jiun sidin. Nah, ini rugi banar nih. Langsung stroke. Ada kita nih kada, alhamdulillah, diuji oleh Allah mulai umur lagi anum. Masing-masing kita nih mulai umur lagi anum sudah diuji. Ada yang kehilangan duit, ada yang kehilangan ini, santai aja hati. Santai aja. Kenapa sekawa santai? Nah, karena kita sudah melihat tadi, membuka lemari kita lain pun kok. Sarumahan ini nah, ada beda dalam pandanganku ketika memandang yang orang yang lalu. Orang tuh lalu membawa TV, kada mengakui aku, ini pun orang. Melihat TV seorang sama, pun orang juga. Ada yang mengambil, santai aja. Nah, itu dulu di hati dulu, ini lain bicara syariat lah, lain lagi syariat, ini urusan hati dulu. Hilang TV baandakan, santai aja. Kada maulah pengumuman, tulis di Facebook, TV hilang aja subuh tadi dini hari, barang siapa ketemu harap lapor. Kada kaya itu, kada bekisah-kisah. Nah, karena inya mengerti sudah, mengerti sudah. Kada ada perubahan. Nah, maka ujar guru bahari pulang, apabila kita yang sudah ada di diri kita nih, yang diamanahi oleh Allah, disuruh Allah memakai, ternyata kita menyimpani, menyimpani, lalu hilang, yang kita simpani nih lalu hilang, biasanya jar sidin ada perubahan di hati. Maka bila ada perubahan di hati, biasanya orang tuh bakhil jar sidin. Nah, Maka mun bakhil, urang itu kada pantas masuk ke hadrat Allah Ta'ala. Nah, itu tuh. Bakhil tuh biasanya ya sidin. Urang yang sudah kadada bersifat bakhil tadi, kadada perubahan. Ada dan kadada sama. Ada TV di hadapan dengan kadada TV sama. Ini kada bakhil ngarannya. Nah, arti bakhil, bahasa Arab bakhil tuh pian. Ujar kita jarat 12. Pamalar banar. Nah, itu tuh. Jadi urang yang pamalar banar balajar tauhid, biar baumuran belajar tauhid lah, biar baumuran gurunya siapa haja, kada kawa. Kada kawa sampai ke hadrat Allah Ta'ala. Nah, jadi kaya apa cara mahilangakan pamalar tadi? Nah, begimitan tadi. Maka ngalih pian ni jar guru bahari, pamalarnya handak umpat ke kubur. Handak umpat ke kubur. Sifat yang paling lambat terakhir keluar, sifat pamalar. Handak umpat ke kuburnya. Umur sudah 105, masih aja pamalar tuh adatnya. Nah, caranya yang kaya tadi, begimitan, membuka lemari, lain punku. Aku ninja minahan, ya. Umur 70 sudah nih, aku ninja minahan, ya. Kena simpani, lipat, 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 hitung. Nah, kurang nih, mana nih, mana nih, abut sarumahan. Nah, ini nih, dilatih tadi. Jangan sampai masuk ke kubur umpat pamalar nih. Karena al-bakhilu aduwwullah, musuhnya Allah. Kenapa disebut musuhnya Allah? Inya mancuntan ampunnya Allah. Di hatinya ada parasaan itu ampunku. Karena bila parasaan itu ampunku dilihatakan, tasayangi pian. Maka bila sudah tasayangi dilihatakan, tapamalari. Nah, ini nih, tapamalari. Asalnya tadi kenapa pamalar? Tasayangi. Kenapa tasayangi? Marasa ampunnya pang. Nah, itu pang tuh. Jadi marasa ampun saurang itu nah yang dihilangakan. Karena kita nih baumuran kada baisi. Kada baisi. Itu dulu, kada baisi. Mulai bangun guring, aku nih kada baisi. Aku nih kada kawa. Aku nih fakir balalawasan. Allah sudah mencontohakan lawan kita pian. Si An itu nah sugih banar, rumahnya kebakaran, berarti kada baisi jua. Mencontohakan sudah lawan kita, memberi iktibar. Bisa haja yang terjadi lawannya terjadi lawan aku. Bisa haja, kada mustahil. Urang itu nah sugih banar, pamalar banar, sakalinya stroke, kasugihannya haur baubat ja. Itu Allah mencontohakan sagan kita sudah. Akhirnya sagan menabung, sagan baubat nah pian. Sakali basuntik 9 juta bayar. Nah, saminggu sakali basuntik, habis akhirnya duit tadi teh. Coba cakanya mulai baharinya pamurah, belum tentu stroke. Nah. Mbah tu pulang Allah maulahakan contoh lawan kita itu sugih banar nah, juragan haji 10 kali haji sudah sidin. Umrah kada kehitungan. Sugih banar, tapi pamalar banar. Dirampok urang tu nah. Tu handak pagat gulunya. Ayo pian. Mati tabawa sifat yang Allah paling kada katuju, yaitu pamalar. Jadi ujar guru bahari lah, ujar guru bahari, al-bakhilu aduwwullah walau kana abidan. Orang bakhil musuhnya Allah walaupun katuju baibadah. Katuju menghadap kiblat di musala tarus, di masjid tarus. Tapi pamalar musuh Allah. Fi riwayatin ukhra, al-bakhilu aduwwullah walau kana aliman. Orang pamalar musuh Allah sekalipun alim orangnya. Nah, tapi sebaliknya, tapi sebaliknya, as-sakha, orang yang pemurah, habibullah, kekasih Allah, walau kana jahilan, sekalipun orangnya pambabal. Fi riwayatin ukhra, walau kana fasiqan, sekalipun orangnya katuju bamaksiat. Ayo pian, urang ni bamaksiat, pambabal, jar Allah, jangan diapai malaikat ai, inya tu kakasihku dulu. Ada ja kena aku memberikan jalan lawan inya, inya batobat. Nah, jadi hati-hati banar pian. Nah, sudah tahu kita, makanya urang bahari, guru-guru bahari itu mulai lagi halus, anaknya dididik pemurah. Karena tahu yang paling lambat keluar sifat penyakit hati pamalar. Jadi mulai lagi halus dididik pemurah. Nah, karena kada handak, walaupun anakku ini alim, walaupun sukses, sugih segala macam, tapi pamalar, musuhnya Allah cagarnya. Maka batulisan jar guru bahari di surga tuh, anti haram liman bakhila. Engkau itu surga haram bagi orang yang bakhil, yang orang pamalar. Batulisan di surga. Ayo pian. Kita mah merasa alim, merasa napa? Merasa ahli ibadah, kada tahu ujung-ujungnya masuk neraka. Surga tuh bagi kekasihku, jar Allah Ta'ala, bukan untuk musuhku. Nah, jadi tanda, pian, tanda sebuting aja lah, tanda bahwa orang itu bersih hatinya dulu. Tapi sudah belajar ini nah, sudah belajar. Amun ada jua pemurah tapi belum belajar nih, itu bisa pencitraan supaya dipilih, lain lagi kisahnya. Lain lagi kisahnya ini, lain lagi kisahnya. Ini nih dulu belajar, sudah belajar ini ya, belajar ini pian memasang sudah, tunggal mulai bangun guring pasang, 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 pasang. Timbul hati pemurah. Nah, ini nih. Hati-hati orang ini mangatulahani pian nih. Nah, rasa wali pulang pian. Nah, jadi ujar guru bahari lah, pelajaran kita ini di hati andaknya. Mun handak diucapakan la ilaha illallah. Nah, la ilaha illallah ini nah dibaca sesudah salat lima waktu tiga kali. Mata bapijim, mata bapijim, bapijim. La ilaha illallah. Bernapas. Jangan bapuncalak, pijimnya dulu. La ilaha illallah. Bernapas. Tarik pulang napas. La ilaha illallah. Hanyar babuncalak mata. Mengucap tiga kali mata bapijim, selesai itu babuncalak. Setiap satu kali membaca la ilaha illallah, bernapas. Itu kaina ulun membacakan, pian mairingi. Imbah tuntung hanyar ulun baucap, jar ulun, ulun ijazahakan kepada pian barataan sebagaimana guru ulun maijazahakan kepada ulun. Imbah itu langsung pian sahuti, basambungnya langsung, oh, aku terima, jar pian. Aku terima nikahnya, jar pian. Nah, lain kisah dah. Langsung ja pian ku terima, basambung. Ini bagian dari baiat kita kepada Allah dan Rasulullah maliwat paguruan. Itu hakikat baiat. Baiat itu kepada Allah dan Rasul maliwat paguruan. Paham ya caranya tadi lah? Bapijim dulu. Jadi sama-sama bapijim, ulun dulu tiga kali, tuntungakan ulun dulu tiga kali, hanyar pian tiga kali. Jangan pian menyalip ulun lah. Dahulu. Ulun dulu tiga kali bapijim, hanyar pian. Hanyar kita baimbai babuncalak mata. Ketika mata babuncalak, babuka mata nih, langsung mengucap Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Jadi la ilaha illallah bernapas, la ilaha illallah bernapas, la ilaha illallah bernapas, babuncalak Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Paham kada lah? Nah. Tiga kali ulun dulu, pian badiam. La ilaha illallah. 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 Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulun ijazahakan kalimat la ilaha illallah ini kepada pian barataan sebagaimana guru ulun maijazahakan kepada ulun. Nah, insya Allah Yang mengamalkan ini lima waktu, sesudah lima waktu masuk surga kada bahisab. Kada bahisab jar guru bahari. Apalagi kita ni tarinting ada sanadnya sampai kepada Rasulullah, sampai kepada Allah Ta'ala, sanadnya ini kada gampang-gampang. Allah Ta'ala melajari langsung kepada Rasulullah sampai ke kita. Ada tulisannya sanad-sanadnya itu. Nah, cuma la-nya itu dipanjangi. La panjangnya kaya imam tadi, imam subuh tadi pas sadang. Ada jua handak bacapat, la ilaha illallah, la ilaha illallah, lain kahandapan nih. Jadi yang kaya sidin tadi, kaya imam tadi panjangnya kaya itu. Hanyar Sayyidina Muhammad Rasulullah sambil bamuncalak, sambil mengucap Sayyidina Muhammad Rasulullah. Nah, kenapa bapijim mata? Itu hakikatnya karena Allah laisa kamitslihi syai'un. Allah kada bisa dilihat, Allah kada bisa dicerna oleh pikiran kita, kaya apa zat sidin kada kawa. Maka gambarannya kita bapijim, artinya kada sampai akal kita memikirakan kaya apa Allah Ta'ala, kecuali Allah itu sendiri. Lalu kenapa babuncalak? Disuruh babuncalak. Jar Allah, ikam kada kawa melihat aku, tapi ikam babuncalak mata, lihati kebaikanku. Ketika kita babuncalak, disuruh kita melihat nampak kebaikan Allah saikungan. Allahnya kada kelihatan, kebaikannya kelihatan. Kebaikannya yang dilihati. Jadi bapijim nintu hakikat Allah kada bisa kita lihat, kita dengar, kita rasa. Zat Allah mukhalafah lil hawadis. Babuncalak kelihatan kebaikan sidin. Nah, jadi kenapa babuncalak? Handak melihat anugerah Allah yang kelihatan nampak dari ujung rambut sampai ujung batis, anugerah Allah. Itu maksud babuncalak. Paham ai lah? Nah,